Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aijja cónibar, 8 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Zalem Mog bagiye Rohingya ókkolóre bola zuri hátiyar dórar en hoóiyoré ARSA-r torfóttun statement bair goijjé dé yíanor hóbor. Bormar NUG hókumotor ministaror torfóttun Rohingyar mamalaré de Bormar decóitta ókkolór mamalaré hól gorí zaibolla bóli kucíc gorédde yíanor hóbor. UNHCR-or torfóttun Rohingya ókkolóre modot goijjé dé yíanor hóbor. Bormar Arkan state-or bútottun malamal ókkol anédde thaimot sózon manúicoré Coast Guard-e dóri felaiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan state-or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA-r official Telegram-ot mazé ARSA-ye leikké dé zibá Arkan state-or bútore hátiyar dóijje dé dhái zalem Mog bagi asé, ítara dinottú dine Rohingya ókkolóre zulúm ottasar ókkol gorí aiyér, ar Rohingya ókkolór noujuwan fuain ókkolóre zalem Mog bagiye bola zuri goríyoré endilla tarár dhaáñyot mazé gólai de yíanor fuañtiyani. Aró endilla Arkan state-or bútore asé dé Samma Morung zati ókkolóre yó bola zuri goríyoré tarár hoiccá fuain edde maiya fuain ókkolóre zulúm ottasar ókkol goríyoré tarár dhaáñyot mazé gólai de yíano zana giyé. Aró endilla zalem Mog bagiye oinno oinno bezati Morung zat ókkol asé dé ítararé zulúm ottasar ókkol gorónor baade zalem Mog bagir midiya ókkole ARSA-r uore misá elzam ókkol diyóre ARSA-ye maijjé ar zulúm goijjé en hoóiyoré Mogor midiyaye endilla misá bahana ókkol diyaiyé dé yíanor fuañtiyani. Aró endilla ARSA Arkan Rohingya Salvation Army-re duniyair moóntun hóraf terrorist group banai zaibolla bóli zalem Mog bagi e terrorist ókkole online-ot mazé ARSA-r uore misá elzam ókkol diyóre lekáleki gorí aiyé dé iín furafuri sóiyi noó en hoóiyoré ARSA-r torfóttun statement ókkol bair goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA Arkan Rohingya Salvation Army edde aró oinno oinno Rohingya ókkolór torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zuún asé úun beggún ettefakor sáñte miliyóre muúmikká zalem Mog bagi loiyóre larái ar mukabela ókkol goríyoré zaibolla bóli ARSA-r torfóttu izzotor sáñte aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé ARSA Arkan Rohingya Salvation Army-r report. Bormar NUG hókumotor ministar edde Rohingyar human right ministar Aung San Suu edde Amerikar hókumotor Congress parliamentor zimmadar Mrs Jolie loi boithókot mocora goijjé dé íbat mazé Bormar military councilor dhái ókkole decór bútore endilla Rohingyare edde Rakhain zati aró oinno oinno decóitta manúic ókkolore dhoilla bodhoilla kún hórafi zulúm ottasar ókkol gorát asé dé endilla military councilor dhái ókkolore sáñza di zaibolla bóli NUG hókumot loi Amerikar Congress parliamentor zimmadar loi elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Rohingyar mamalaré edde Bormar decóitta manúic ókkolor uore soledde mamalar uore modot gorí zaibolla edde military councilor dhái ókkolore zoldittú zoldi rukíyoré sáza di zaibollá bóli toiyari loddé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Bormár bútore dhimokresi loiyóre decór hókumot boni aibólla bóli Amerikár hókumotor torfóttun hámicá sáñt di zaibollá bóli NUGr torfóttun aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé NUG hókumotor riport. UNHCR or ambassador Mister Orlando Bangladesh Cox's Bazar Rohingyar kemot mazé sófor goijjé dé eçé Rohingya ókkolor hálot becá-becí hóraf deikké dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla 8 bosór foijjonto kemor bútore Rohingya ókkol dukkór hálotot mazé asé dé yíanor zoriya Rohingya ókkolore muúmikká racon ar insáni zorurot lage dé endilla modot ókkol gorí zaibollá bóli UNHCR or ambassador Mister Orlando ye international community r hañsé Rohingya ókkolore modot foóñsai zaibollá bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Rohingya ókkol nizor rait ar azadir sáte muúmikká dhimokresi loiyóre Arkan State ot mazé wafes zai faribólla bóli UN or torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla kemor bútore asé dé Rohingya ókkol hána faní ar racon fottor ókkol loiyóre ar loitte sóitte becá-becí hoctor hálotot mazé asé dé yíanor zoriya Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunuse endilla mocuwara goríyoré muúmikká fottí dec ókkolor torfóttun modot gorí zaibollá bóli aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingya ókkolor riport. Bormár Arkan State or bútore Mog bagi e terrorist ókkolore Bangladecór bútottun malamal ókkol nizai besa kinar harbar ókkol dinottú dine bari aiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Bormár oinno oinno zaga ókkolottún malamal ókkol loizai ana endilla gorí nofaré dé yíanor zoriya Mog bagi e terrorist ókkole endilla Bangladecór kessú manúic ókkol loi miliyóre surha bafe tablet ókkolor bodola Bangladecór e kúlottun malfottor ókkol Mog bagire nizai dedde yíano zana giyé. Aró endhoilla Bangladecór Border Guard BGB oddó Bangladecór Coast Guard or torfóttun surha has harbar ókkol bondó gorí zaibollá bóli becicca endilla kucíc ókkol gorédde yíanor fúañtiyane aró endhoilla dinottú dine Coast Guard or torfóttun doriyar sáidot mazé operecon ókkol solai zadde edde Bangladecór Coast Guard or torfóttun surha bafe endilla hóbor faiyóre raitor 3 baze Cottogramor Fotengattún special operation solaiyé dé eçé sózon manúicoré Arkan State ottún malamal ókkol anédde thaimot dóri félaiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla 2.5 miliyon foijjonto Bangla thiañr 12,500 sigaret ókkol loiyóre edde oinno oinno malamal ókkol loiyóre Bangladecór Coast Guard e dóri félaiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla sózon manúic íinoré kanun mutabek sáza di zaibollá bóli Coast Guard or commander Siyamul Hókor torfóttun aros goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Coast Guard media report. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá biyággulungoré Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.